Iyo, tabe', tui, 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 tale. Tapi pamiring susi posisinya tadi nak. Ya. Ya, oke. Tino ma isi di do. Iya, masuk. Mama ini. Iya, masuk. Tabe' lama kan ini lah. Barat ini ya. Iya, banyak kamera. Oke. Oke. Tunggu ya. Iya. Iya. Anu, ono ti balla to makasiam na patoni nanti na padukan ya. Jadi ini adalah rumpun keluarga dari Tongkonan Ka'apung, pemirsa, yang saat ini akan melaksanakan sebuah ritual adat di Tongkonan Ka'apung. Masih sementara persiapan dan ini sementara dipersiapkan, ada beberapa persiapan yang kita akan pakai dalam ritual adat nanti. Ini sudah ada pangan, Ya. Tombak. Yo, untuk komponen biasa dulu foto pisan. Pada anak dako to, pada sini miki. Ya, mau foto dulu mintu keluarga, mangka dako to na jo depan tu lat. Yo, jadi kita dulu pisan. Soal lagi anu. Yo, langsung mau mintu ya. Keluarga dulu. Keluarga langsung dulu. Mintu. Yo, mintu keluarga. Yo, ini langsung dulu. Susi te. La tama nasangki ma'poto mintu to hadir inde te. Saba' tae' ta hadir ke tae' ta merasa keluarga. Kasih lebar saja, kasih lebar. Ya, kasih lebar saja. Ya, tu manguranna bisa no'ko diong. Da' narerung itu matuanna bendan. Jadi ini adalah Minda-minda rangi te petambana Pong Barumbun. Male nasangki mai tu kita te ta ma'poto. Tu bisanna siapa? Kecuali tae' mo na bisa lumingka, ya apa boleh buat. Parang todolo atau parang leluhur, pemirsa, yang ini di Tongkonan Ka'apun. Ini penai. Nah, ini penai, penai. Ya, penai. Ini tanda pertahanan bagi suku bangsa Toraja ketika dia menghadapi peperangan. Oke. Wih. Untuk mempertahankan tanah luhurnya. Mantap. Oke. Parang todolo itu, parang nenek moyang. Oke, rumpun keluarga saat ini sementara pengambilan gambar. Ini sebagian dari rumpun keluarga Tongkonan Ka'apun ya. Jadi ini yang masih, ini yang baru sempat hadir dan tentunya masih banyak yang belum hadir, namun bisa memantau dari luar. Rumpun keluarga Tongkonan Ka'apun. Pemirsa. Oke, ini masih persiapan sebelum memasuki acara inti, ritual. Akan dilaksanakan dulu pengambilan gambar keluarga di depan rumah tongkonan. Jadi yang hadir saat ini semua rumpun keluarga dari Tongkonan Kaapun. Oh, ini barang-barang pusaka nenek moyang yang sementara dipasang di atas ini, ma'a. Ma'a dan tombak. Tapi sedikit di atas. Live di YouTube kah juga? Live ya. Ini di YouTube juga. Sanda'-sanda' kita to ma'tokon to. Oke. Ya, siap. Oh, jangan bubar dulu. Oh, oke, oke, oke. Jangan bubar dulu. Ya, Pak Ketua. Nakejarki waktu. Pak Ketua. Itulah sejarah yang sebenarnya harus. Teman-teman LAT, mari. Iya, tidak apa-apa. Kami di belakang. Oke, jadi La kukua tabe' rokko lo mala'bi'na rara buku inde Kaapun. Tongkonan Kaapun. Allo iate te kulla' to marassan la tanai siumpu' to mesorong tama lino, la dinai siumpu' nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan, la tanai siumpu' ma'dika dolo, ma'dika undi, parengnge' dolo, parengnge' undi, puang dolo, puang undi, ambe' dolo, ambe' undi. Kumua la ma'umbari Puang titanan tallu dao tangngana langi' to samba' batu patoko dao masuanggana to palullungan. Puang dierong o'koranna dibulintong sussareanna, Puang disampa' doti isung-isunganna. Puang ma'rinding mawa', Puang ma'kulambu doti langi'. Puang unnisungi ma'lolok didinna, ma'tampak pelole'na, massaloko batunna to palullungan. Puangnge. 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 Puang Matua dao tangngana langi', to kaubanan dao masuanggana to palullungan. Kamumo Puang bassi-bassian, Puang ambo-amboan, Puang Matua tungkasangammi. Kamumo Puang to patutungan bia', to patetangan massulo-sulo, Puang banggai rante pa'gantianammi. Kamumo Puang diong maririnna litak, diong mangapi'na tana, Puang tulak padang pa'gantianammi, kisa'bu' Puang titanan tallu to tallu sangbua bannang. Koe situndan to mamma' komi Puang titanan tallu lan tangngana langi', siruyang to matindo komi to samba' batu patoko ilan dasa' to palullungan. Sanda sigonting komi lan tangngana langi', sanda sililik komi lan masuanggana to palullungan, migaraga sangke'deran, mikumombong sangtiangkaran. Ammi bongsoran eran manikmi lan te pangrante bulaanna tongkonan Ka'pun. Mitu'tun kori-kori rara' lan te ulu ba'bana isungan pa'kalandoan. Apa da'mi ma'bantala-tala Puang titanan tallu, da'mi lumingka pakakale pamagasa ito talingammi, paturrukki lamba' beluakmi. lalangkomi lindo masangke, pobokong kalambanangkomi rupa madarinding, pokinalloi lalangkomi tindo maelo, pobokong kalambanangkomi mamma' makatongan-tongan. Pokinalloi lalangkomi takinan pia, pobokong kalambanangkomi selleran lotong ulu. Pokinalloi lalangkomi banua dirupa Puang, pobokong kalambanangkomi isungan dirupa tau. Pokinalloi lalangkomi alang ma'dandan, pobokong kalambanangkomi palito ma'paran-paran. Pokinalloi lalangkomi kalimbuang boba, pobokong kalambanangkomi mata wai tang sore-sore. Pokinalloi lalangkomi uma ma'kambuno lumu', pobokong kalambanangkomi panompok doke-dokean. Pokinalloi lalangkomi pare tallu bulinna, pobokong kalambanangkomi ke'te' tallu etengna. Pokinalloi lalangkomi ma'bala tedong, pobokong kalambanangkomi ma'pangkung karambau. Pokinalloi lalangkomi bai makianakan, pobokong kalambanangkomi doko umpatale anak. Pokinalloi lalangkomi kurresan manuk, pobokong kalambanangkomi kanuku diarru'. Mintu'na la kipa'inai to sanda rangka'na. La mipokinalloi lalang Puang titanan tallu, la mipobokong kalambanan to samba batu patoko. Koe rampo lembangkomi dio matallona tongkonan Ka'pun, ammi limbong ma'pangan-pangkan Puang titanan tallu, ammi tasik ma'damerak-merak Puang samba batu lalikan. La kubalik bombang te randan dipudukku, la kupasule mata wai te dara lengko lilaku, la sulemo mangkalioto tu mete ma'pong kaparompong. Kutundan to mamma' bombo mendeatanna nene' mangan nasangka inde tongkonan Ka'pun, kuruyang to matindo. To dolo kapuanganna, to dipotau bunga'. Kumua, situndan to mamma' dukakomi ilan bambana mukkun, siruyang to matindokomi ilan ampang lumuran, migaraga duka sangke'deran, mikumombong duka sangtiangkaran, ammi sipadolo-dolomi, sipatangnga-tangngami, sipaundi-undimmi. Apa da' dukami ma'bantala-tala nene' manganna sangka, da' ammi lumingka pakakale pamagasai to talingammi, paturru' duka ilan ba'be luakmi, ammi pokinalani, ammi pokinalloi lalan kamasakkean, mipobokong kalambanan kamarendengan. Apa la ma'umbari bombo mendeatammi la, ke denni to palutu tombang, ke denni to paossa bala tana'. Tang umpoapa-apanna la disanga ia to sumalong maliling, to lumingka dannari lambe' unnala tangngapanna. Koe tanananni tuan rondon, tadedanganni batu melolinna tuan rondon mora la unnipinni batu melolin mora la umpakatiti'i rokko la'tana padang diong maririnna litak rokko mangapi'na tana. Anna rokko mora tuo balo' diong mai kendek la tumbo kumuku langngan membua balo' kendek menta'bi paraya. Napobalo'i ma'rupa tau, napoparayai to sanda rangka'na. Koe tanan rampa'komi suling bulawammi nene' manganna sangka. Palidan maya-mayakomi talinga rara'mi to dolo lentenan panikuan. Ke denni to sala tangnga, ke denni to sala pa'inaan. Anna lallutu tombangi te tongkonan mangkamo napamatua induk nene' diponene', napabanu karurungan to dolo lentenan panikuan. Na la urrondonni kamumo la rimbakki pote bolongna. Pote bolongmi na lu tama rampe matallo, na lambi' lillinan parrak to mai to kadake tangnga, na lu rokko rampe matampu', na dete'i pitu tanggana-gana, na lu rekke ulunna salu, mipamati tombangi, na lu sau' pollo'na wai, mipabata sangulelei, na torro dao lili'na padang Lepongan Bulan, gontingna tana Matarik Allo, anna pupu bangka, anna roto anak bangpa tang mellanto, tang memmimi, tang tiro melo. Koe la kusampa' parayamo inde randan dipudukku Puang titanan tallu. La kupangoton parayamo inde dara lengko lilaku to samba batu patoko. Denno upa' dipoupa', paraya dipoparaya, anna malillin padang natiro, pitu kutana naolai. Anna tontong bendan matoto' inde banua nene'ki. Anna tunannang tanggana-gana inde isungan to doloki, tu mangkamo dinai umpogau' mintu'na gau' mangka dipaupu', la tuka' la solo'. Kurre, kurre. kurre sumanga'na saba' parayanna. Bisamo dipogau' tu ritual, tapi tarapa' pa sattu. Iate ritual la tapogau' disangaki' to ma'sossora rengnge', to mempala' patomali. Disangaki' to mangaku kumba, to mangngore tanda tinaran. Mangaku kumbaki' langngan Puang Titanan Tallu, mangaku kumbaki' lako nene' diponene'. Sebagai masyarakat adat, kebetulan kami sola Pak Ketua menyandang ahli adat dan sudah terbukti melalui sudah ratusan perkara perdata adat kami di sidang. Jadi, kupokadangki' sidi', kita berbagi. Tae'miki' tete totemo te, kumua iatu Pong Barumbun manarang jio, tidak. Kebetulan ri buda parangingku, belanna kulambi' nasang pa tu nene'. Saba' iatu ada' tae' tau bisa manarang, dijamin tae' tau bisa manarang karena tae' sura'na. Sedangkan peladaran den sura'na nabudaki' baga, apalagi peladaran tae' sura'na. Jadi iatu ada' sudah hidup di Toraja sudah lebih 1000 tahun. Menurut antropologi budaya, adakah buatan manusia bertahan 1000 tahun? Ke den tau nakua iatu ada' panggaraga tolino, denraka panggaraga tolino bertahan 1000 tahun? Matumbai tu ada' la'bi 1000 taunna na bertahan? Karena adat itu berdaulat di muka bumi seiring berdaulatnya peradaban manusia. Pada dadi lino tu ada'. Ia duka ke nakua iatu disanga ada' kabiasaan, keliru. Adat itu hidup karena dia punya roh. Rohnya ada tiga. Adat adalah peradaban. Iatu disanga peradaban, na ada'iki' umpasibellakanni melo na kadake. Itu satu. Kedua, adat adalah negara. Den ia wilayahna. Tae' ia dirangi lan lino tu wilayah budaya, tidak punya wilayah itu budaya, Pak. Jadi, adat adalah negara. Da'dua mo to. Ketiga, adat adalah hukum. Adat adalah hukum. Itulah rohnya, sehingga mentamaki' zaman penjajahan mulai dari Portugis, Belanda, Nika. Adat Toraja tidak pernah termakan zaman, Pak, karena ada campur tangan Tuhan di dalamnya. Pira nalen tu ada'. Kita bisa buktikan kapan ada itu adat. Ia na den tu disanga peradaban secara internasional. Tonna ditempatkan tu Adam sola Hawa lan Taman Eden, ditinggalkan satu hukum untuk tidak dilakukan. Tapi ia tonna lakukanni secara sadar, dia dalam keadaan bugil, noka' susi tedong. Naala tu kuli' kayu, natutui tu kasirisanna. Maka peradaban manusia berdaulat saat hubungan langsung Tuhan dengan manusia masih terjalin. Na iake takoi kumua nene'ki raka tu Adam, mbai nene'ta ia, tapi dikua ia sangai lan Toraya Pong Mula Tau. Pong Mula Tau. Jadi iate kirampo totemo, karena adat adalah negara, karena adat adalah hukum, karena adat adalah peradaban, iamoto kirampo atas nama lembaga. Atas nama lembaga. Jadi iatu tapogau', La tanai kita mengkasala lako nene' diponene'. Ke denmi ia to la umpatorro Puangmo kalena lan tondok, to la umpanisung ma'dika matasakmo ia tondon to batangna. Na apa ia tu la napogau'? Bisa bang napogau'. Tangiamo kita urusanta. Tetapi susi tu napokada Pak Ketua nina, apapun kita pertaruhkan. Saba' tae' tu kameloan la dadi ke la kappa duka bangki'. Tae' duka na dadi tu katonganan ke kappa bangki'. Na da'mi ka tu rannu rara bukungki inde Ka'pun. Aku te siala siulu' nene'ku do Bunto' tu parengnge'ku ratua. Sehingga den kakanna papa'ku disanga Sorreng. Dipasikona parengnge'ku ratua. Dadi tae'mora kula bangara sangka' la rampo inde Kurra. Belanna iatu nene'ku parengnge' tua Kurra. Ko nala parengnge' oraka ke la tang sipatui. Napemali tu umpobayu bang tang bayunta. Dadi iamo ade' sibaliara tongkonanna nene'ki parengnge' Kurra tua. Disanga Sorreng sehingga mane ra'pa kiposara tu pa'amberangku, ketua hakim adat se-Kecamatan Sanggalangi' dolo, sekarang sudah tujuh kecamatan, sisola sia Ne' Reba. Jadi da'mi ka tu rannu, tae' na kamu manna masussa. Masussa duka kan. Kila sae oraka ke la. Tae' kituru' masussa. Dan la kupa'peissanan totemo kumua, iake denni tau la rondonni papapune, tolong dia bersurat ke apa, tentangani kebudayaan dunia? UNESCO. UNESCO. Karena tahun 1974, suku Toraja dipercayai oleh negara untuk melaksanakan satu konferensi tingkat dunia yang disebut Konferensi Pata. Pusat pelaksanaannya di Buntang Lemo, Makale Utara. Dan di situ disepakati bahwa rumah adat orang Toraja disebut Tongkonan. Sehingga tahun 1975, satu tahun kemudian, suku Toraja terdaftar di UNESCO dengan nomor register 981 sebagai daerah kunjungan wisata adat. Daerah kunjungan wisata adat. Iake susito, kalau begitu, kalau demikian, pariwisata Toraja bertumpu pada adat. Berarti kalau begitu, adat Toraja sudah ikut membangun negara dan bangsa ini. Karena pariwisata Toraja sudah mendatangkan devisa negara dan devisa daerah. Bayangkan sule, ke milamba'kan. Bayangkan. Passulei to mintu' seng. Sebab objek wisata yang ada di Toraja tidak ada campur tangan negara. Yang punya tongkonan sendiri yang urus. Pajak pendapatan asli daerah dari adat. Pajak satu tedong saleko 1 juta. Kalau mati 200 dalam 1 tahun, 200 juta. Itu baru tedong saleko. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang ada niat mau mengeksekusi, tinggal satu Papapune yang ada di Toraja, Pak. Kalau Bapak rusak, Bapaklah yang memasukkan devisa negara dan daerah. To kamu to la rusak barang bersejarah. Belanna ada'rita ditandai, sangka'rita dipelele, la manda' dimammai diallonni tang malilu tindo. Bahwa karena adat kita dikenal, karena budaya kita dihormati. Oleh sebab itu tiada pohon rindang tanpa cahaya, tiada budaya abadi tanpa dilestarikan. Kita semua adalah pasukan berani mati untuk melestarikan adat dan budaya Toraja. Merdeka! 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 Kurre sumanga'. Mana satu tadi? Oke, saat ini akan memasuki acara inti, ritual adat. Di sini sudah ada satu ekor kerbau yang akan dipotong dan ini mungkin akan ditombak, ya. Yohanes Pademme, salama' Om, selamat siang, semoga sehat selalu. Denraka hadir indo' ambe'ku jong mai Lipungan no? Tasisalama'-lama', tae' kutandaiki', dadi tasisalama'-lama', bati'na dukakan parengnge'ku ratua do mai Buntao'. Ya, ya. Bisa sih, Le. Iya. Lalu kusapu tadi. Makanya nang tae' kutampe itu anu, saba' kami kami cerungkan. Sampai, sampai. Lalu kusapu tadi. Silakan. Disanga Ne' Sorreng itu nene' dadiangku. Saba' siala siulu'. Ini adalah tanda sumpah bagi leluhur kami. Ini adalah tanda sumpah bagi leluhur kami. Bahwa tanah ini tempat menghormati ritual, tanda penghormatan kepada leluhur, tanda penghormatan kepada Yang Maha Kuasa dan pada alam dan para dewa. Oke. Sudah, ya. Oke, eksekusi. Eksekusi. Kutanai jo. Ya, kutanai. Ditombak, Om? Ditombak. Oh, tombak, Le. Iya, iya, iya. Dirok, iya, iya. Dirok. Dan kutanai jo. Bisa berkata sama sama saya. Padem, padem, padem. Baru kalau kamu ikuti kam tu mapatutu. Bosku te. Apa tu bilang te anu? Ah, tidak. Ini bukan ranah kami ini. Iya. Kami cuma pemerhati wisata dan budaya Toraja. Iya. Jadi kami datang meliput. Jadi untuk kegiatan seperti ini ya kita serahkan kepada lembaga adat ahlinya di Toraja ini. Oke, Bos. Lako torroan indo', beki' to da kapu'ta maio. Tanda dolo mana kena talo. Darami pantare bang kita mau. 2122. 2122. 212. Oh. Batu dapo. Batu. Doke, doke. Tomba, tomba. Sia marka la dipake tu. Iya. Iya tu lurus. Iya. Jadi kerbau ini akan ditombak, pemirsa. Oh, mate, mate, mate. Oke. Mintu' tu apa dipogau' dilandasi dengan kapuran pangngan. La tuka' la solo' inang pangngan ia tu dipadolo. Iate doke dipatoppoi kalosi kalebu. Filosofinya bahwa hajat yang akan kita lakukan sebagai bentuk permohonan kepada Yang Maha Kuasa, kalebu tu penaanta la umpogau'i tanpa paksaan orang lain, iamoto na iatu mata doke dipatoppoi kalosi kalebu. Untuk tuka', ianna solo' kalosi dipiak. Saba' tae' tau dadi to siulu' sibali to siulu' na dadi, tidak boleh. Jadi dipiak. Kemudian iate kapu', tabe' tabungkai. Sa'de, apa ngaranna jantung te? Iate kapu' mabusa bahwa hajat yang kita mau laksanakan dengan hati dan pikiran yang bersih. Iate lalan doke la kuparokkoi kapu'. Ya. Mangka tu kalosi. Iate bolu kelolo simbolna malolo tu tangnga'ta la umpogau'i te kapanganduan lako to tumampata sia lako nene' diponene'. Iate bolu leko', tangia bolu leko' ke tae' nasitammu ura'na. Kumua den siai mani upa' Nasitammu tu pa'tangngaran, nasitammu tu penggauran. Dadi mangkamo kupokada nina, kumua iate tedong lu lan mai pangala' tamman, tedongna rampe matallo, kanae'na kabu'tuan kulla', la dipake siumpu' To Tumampata sia lako nene' diponene', denno upa' dipoupa', paraya dipoparaya, narandanni petaa mammi' To Tumampata, nadete'i pela'tek sanda marasa nene' manganna sangka' inde tongkonan Ka'pun. Na iatu tongan inang torro katonganan, iatu sala torro dio inan kasalan. Dadi, da'na rosso penaammu te tedong, da'na kedambal lamba' bulu saratu'mu, da'na li'pang lomba' sangkamo-kamomu, la kipakeko ma'kurre sumanga' langngan Puang titanan tallu, sia lako nene' diponene' inde tongkonan Ka'pun, sia mintu' pendiri tongkonan lan lili'na Lepongan Bulan Matarik Allo. Dengan demikian, la kusorongmo lako ambe' inde tondok, naraukki te tedong. Kilalai dukai te. Ianna tedong tuka' diraukki ia. Ianna tedong solo' ditinggoro ia. Pengkilalai to. Tae'ra kumua ma'pangada'na', pa wajib hukumnya kita masyarakat adat saling saja mengingatkan, saling mengingatkan. Kupokadamo kumua tae' tau manarang tu ada'. Kebetulan ri buda-buda paranginta. Namasai dukana' sisola ma'dika matasak jong Pattan, tongkonan layuk Pattan. Jadi buda-budamo kuola ma'lingka. Mbai iamoto la dipalingka ada' duka ia dako'. Natorrona to ko ia makan bersama. Jadi mbai padamo to, la kusorongmo lako tondok. Kurre sumanga'. Tamambela-bela, moi ma'syuting ki', saba' iate mai to matuatta dolo alang, oh, katae katoda bisa ditadanni bang boko, ayo. Jadi ini kerbau akan ditombak, pemirsa. Ya, bukan ditebas. Tapi ditombak. Nami digere' mo to, Dek. Desa, masyarakat adat. Kita tidak bisa spill ini ya, pemirsa, karena ini akan ditombak. Anu duka le, malira le. Anu bami ya, pungi, pungi to. Ini kita tidak bisa terlalu dekat ke sana, pemirsa, karena akan ada tumpah darah di sana. Masih opsi rupanya, karena ini rupanya cuma terdampak, jadi kita belum tahu apakah jadi digusur atau tidak. Makanya kita adakan ritual ini dengan harapan, rumpun keluarga di sini berharap semoga ini tidak jadi digusur, ya. Seperti itu. Pasang portal, untuk tahu saja bisa tama. Pasang portal. Pasang portal, ya? Pasang dua, itu di bawah dengan di atas. Ya, bang mo te la tamanna jong mai tongkonan. Tidak usah kita halangi orang lain. Penting tau bisa lendu', ya to kayu sikapua mi si pake nani. Nah, te lendu' foto lo kodak. Oh iya, lendu' foto dong. Bisa dipasang dulu toh? Siapa? Ya, atas main di anu. Ya, anu, mangka napasang dulu. Iya. Atas foto rokko mani di per anu. Dak itu kayu sikapua. Pokoknya la mijaga tiap malam. Eti, bagaimana kasusnya ini? Kita tidak terlalu tahu sejauh mana kasusnya seperti apa, karena kita cuma diundang ke ini untuk meliput. Jadi, itu hanya keluarga yang tahu. Cuma karena hari ini akan dilaksanakan sebuah ritual adat Ma'soso Renge namanya. Jadi, kita dipanggil untuk meliput terkait kasus seperti apa kita. Iamo tonina dengan hati dan pikiran yang bersih, saba' sella na mabusa baba'na. Mabusa lentekna, mabusa baba'na. Sella mabusa baba'na. Sella mabusa baba'na. Indo' sari la naola. Miakkila na polala. Miakkila na polala. Oh, itu di na ballang. Apa? Ini kalau nenek kedua kan pisau petua, toh. Apa? Pisau petua. Petua. Pisau petua. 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 Ini namanya pisau petua. Oh iya, Pak Ketua. Pisau petua. Ya, petua. Pisau, pisau petua. Pisau petua. Iya. Pusaka Tongkonan Ka'pun. Ya, termasuk pusaka di Tongkonan Ka'pun. Iya. Pusaka di ini. Ini namanya perisai tongkonan. Sekaligus sebagai rompona tongkonan. Iya. Oke, oke, oke. Lambang kebijaksanaan. Lambang kebijaksanaan. Satu, dan ini adalah parang. Kalau itu lola, lambang keabadian, karena dia tidak punya ujung. Kalau itu kandaure, lambang kebersamaan dalam perbedaan. Ya. Iya. Karena dia dari banyak warna. Iya, nasang betul tuh. Banyak. Iya, nasang betul. Oh, sebentar le. Iya, bagusnya ini kalau ada pihak yang menonton ini, yang tahu jalan ceritanya, bisa menjelaskan ke pemirsa, penonton yang lain supaya bisa mengetahui seperti apa jalan ceritanya tongkonan di Ka'pun ini sampai ada rencana untuk menggusur seperti itu. Iya, ianna denna pamatua dipajojoi tabang. Alang kita tabang dolo, indah. Saba' madeata pa iatu tabang. Iya. Lete, lete. Satu. Domisili di Tuang. Iya, iya, iya. Pongolia. Oke, oke, oke. Dia mau tabang. Bagaimana, bosku? Alan, kenapa? Ya, ada. Tapi minggir kalau nah, siap. Dokumentasi nah. Abang Alan. Nama lepunala tuh. Oh, iya, iya, iya. Ya, mau. Yang nama lasu tuh berarti sikan tuh. Iamo tabang te, dondiata. Iamo dipado ke denni tu eran di langi'. Ba'tu bate manurun. Ba'tu bate manurun, iamo dipado lolokona, sumpu lolokona. Menandakan kepada Yang Maha Kuasa. Jadi, iana den tomi bate, iamo dipatoppo do. Istilah eran di langi'. Aksesoris tertinggi itu tabang dalam upacara adat sukacita atau rambu tuka'. Begitu. Jadi kalau ada rambu tuka' ada dua hal. Tabang dan pusuk. Dengan anu pisau, parang. Yang tertutup itu pisau. Tertutup itu pisau. Iya. Ya, ini adalah pusaka Tongkonan Ka'pun ini, guys, ini. Ya. Jadi, setiap ditampilkan itu harus ada tabang, guys. Iamo nakua tongko kengku danga-danga tondok, kengku tabang sangkombong. Angku tanan tu arrondon kurande batu melolin. Umba tu tana tu lilongsor tananni mi tabang ke tang mandai. Mandai. Sola ao. Iya. Iya. Sola siapa? Enggak. Iya. Oh, iya. Siap. Ini bisa gini mi kutana tu untuk bagaimana ceritanya sampai tongkonan ini mau ada rencana mau digusur? Oh, nah, banyak, banyak sekali. Maksudnya, siapa yang lebih, carikan ki dulu sumber informasi supaya kita, iya. Susi ya, itu. Iya. Kalau perkara ini kan beda. Yang tergugat adalah Tongkonan Tanete. Iya, iya, iya. Oh, pada saat si perkara mau tinggal di sini. Oh, iya, iya, iya. Tapi bisa duduk di sini atau di sana, Bu? Iya. Jelaskan. Iya. Jadi ini, Bu, bagaimana jalan ceritanya supaya pemirsa bisa tahu, karena banyak sekali yang bertanya ini, penasaran juga toh, kenapa sampai, bagaimana ceritanya sampai ada rencana untuk menggusur ini rumah tongkonan? Iya. Jadi kita akan wawancarai salah satu keluarga yang merupakan keluarga inti dari tongkonan ini untuk menceritakan jalan ceritanya sampai ada kasus atau rencana untuk menggusur rumah tongkonan ini. Ya, diceritakan, Bu, silakan. Iya, terima kasih. Sebenarnya yang di belakang rumah itu, itu namanya Tongkonan Tanete. Iya, iya. Sedangkan ini Tongkonan Ka'pun. Iya. Terus pada di dalam keputusan itu tidak termasuk Tongkonan Ka'pun. Pada waktu mau mengeksekusi, digambar itu Tongkonan Ka'pun, dinyatakan di situ tanah kering. Iya, iya, iya. Kok tongkonan kita dibilangi tanah kering? Ya, iya, seperti itu. Oh, seperti itu. Iya. Jadi rupanya ini cuma terdampak, pemirsa, bukan, rupanya memang sebelumnya sudah ada eksekusi satu rumah tongkonan di sini. Namun itu sudah selesai digusur dan kemungkinan ada juga yang menggugat sampai lokasi Tongkonan Ka'pun ini masuk dalam lokasi eksekusi. Ya, seperti itu ya. Oke, oke, ya. Baik. Terima kasih infonya, Bu, ya. Jadi seperti itu, pemirsa. Jadi tidak menutup kemungkinan, ya, tongkonan ini akan digusur. Tapi masih ada opsi rupanya. Masih ada opsi. Jadi makanya keluarga atau rumpun keluarga di sini mengadakan suatu ritual atau semacam doa atau permintaan perlindungan ke para leluhur di tongkonan ini. Semoga saja tidak terjadi penggusuran seperti itu. Rupanya masih rencana ya, Bu, ya? Kurang tahu juga karena mulai dari tanggal 2 sampai tanggal 5 pernah polisi datang. Iya, iya. Dia bilang kami datang mau meninjau lokasi yang mau dieksekusi. Iya, iya. Di situ kita kaget karena tidak ada, belum ada surat penyampaian kepada keluarga. Oh.